الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Делера салам-маршалла, къинхетам хуьлда бусалба вежарий, бусалба вежарий массарна. Вай рогӀера Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, беркате хилла долуш долу хьадисех цхьа хьадис хьахор ду вай. Вай кӀеззиг еш йолчу Ӏамална дуьхьал Дала вайна луш хилла болуш болу дуккха а болуш болу мел а, АллахӀ Дала вайна деш хилла долуш долу даккхий долуш долу диканаш дуьйцуш хьадис ду хӀара. Абу ХӀурайрата дийцина, Дела реза хуьлда цунна. МухӀажиринех болуш болу къен нах, миска нах баьхкира боху Делан Элча волчу, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цара элира боху: «ХӀай Делан Элча, ذهب أهل الدثور بالدرجات العلى والنعيم المقيم». Дуккха а даьхни долуш болу, хьал долуш болу хьоладай, даьхни долуш болу нах а, и цара Делера йоккха ял а, даим хир долуш долу ялсаманин ниӀматаш, тӀаккха даьхна-кх шайна. Йоккхачу йолаца шайл а хьалха бевлла-кх уьш, элира цара. Делан Элчан асхьабаш, Делан салам хуьлда Делан Элчанна, Дела реза Делан Элчан асхьабашна а хуьлда, даиманна дикачу Ӏамал тӀехь сутара хилла бу-кх уьш. Массо а агӀора Дела реза волуш йолу Ӏамал, и Ӏамал совъяккха гӀерташ, тӀаккха мела хуьлуш йолуш йолу Ӏамал совъяккха гӀерташ, даиманна а сутара хилла бу уьш. Цундела хьал долуш болу, шайл а таро йолуш болуш болу нах, цара дина долуш долу диканаш, уьш диканашца шайл уьш хьалха бевлла, хӀай Делан Элча, шаьш чул а дукхах мела баьккхина-кх цара аьлла, иштта шайн таро ца хиларца Делан Элчанга, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн бала белхина-кх цара. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаьттина-кх цаьрга: «وما ذاك», хӀун ду цара аш чул а хьалха яьккхинарг, хӀун ду аьлла. ТӀаккха оцу мискачу наха аьлла-кх: «يصلون كما نصلي ويصومون كما نصوم ويتصدقون ولا نتصدق ويعتقون ولا نعتق». ХӀай Делан Элча, оха санна, Ӏалайхиссалату вассалам, ламазаш до цара, оха санна марханаш кхобу цара. Делахь цара сагӀа ло, тхан и сагӀа дац дала. Цара лайш хьалха буьту, и лайш хьалха бита тхан аьтту а бац. Иштта сагӀа даларца а, лайш хьалха битарца а тхол хьалха яьккхина-кх цара, аьлла-кх цара. Оха санна ламаз а, марха а, Ӏибадат до цара, делахь а оха чул а совнах цара деш дерг, тхан доцуш долуш долу сагӀа дала хӀума ду церан, и сагӀа ло цара, тӀаккха тхан боцуш болу аьтту бу церан лай хьалха бита, и лай хьалха буьту цара аьлла. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла-кх цаьрга цул тӀаьхьа: «Ша шуна цхьа Ӏамал йийций ша шуна», аьлла-кх Делан Элчано, Делан салам хуьлда цунна. Аша и Ӏамал аша яхь, шул хьалха бевлла бохуш болу аша, мелаца, йолаца, тӀаккха шайл хьалха бевлла бохуш болчу нахана шу тӀаьхьа а кхуьур долуш, шайл тӀаьхьа тӀебогӀучарел шу хьалха а хир болуш йолу Ӏамал йийций ша шуна. Аша йинарг санна йолуш йолу Ӏамал, еза Ӏамал йина Далла гергахь цхьа а хир воцуш, и аша йина йолу Ӏамал йинарг я цул совнах Ӏамал йинарг воцург, кхин шул а сов цхьа а вер воцуш йолу Ӏамал йийций ша шуна, аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха шайл хьалха йолаца а, мелаца а хьалха бевлла болчу нахана шу тӀаьхьа а кхуьур болуш оцу Ӏамало. Шул тӀаьхьа тӀебогӀуш болу Ӏамал еш болуш болу нах, царел шу хьалха хир болуш йолу Ӏамал. Йоккха еза Ӏамал ю иза, масала. И Ӏамал йийций ша шуна, и Ӏамал Ӏамайий ша шуна, аьлла Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Асхьабаша элира боху: «بلى يا رسول الله, дийцахьа, Ӏамае тхуна и Ӏамал, хӀай Делан Элча», аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ТӀаккха Делан Элчано аьлла-кх, Делан салам хуьлда цунна: «تسبحون وتكبرون وتحمدون دبر كل صلاة 33 مرة». ХӀора фарз ламаз шаьш дина девлчи, и фарз ламаз шаьш дина девлчи, оцу хӀора фарз ламаз тӀехь 33-зза «СубхьаналлахӀ», 33-зза «АлхьамдулиллахӀ», 33-зза «АллахӀу акбар» эр ду аша, аьлла-кх Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам. Нагахь санна и Ӏамал еш шу мел ду, аша санна и Ӏамал йинарг я цул сов ваьлларг воцург, мелаца а, йолаца а шуьца нислург воцуш Далла гергахь, Оццул еза Ӏамал ю шуна иза, аьлла-кх элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Оццул еза Ӏамал ю шуна иза, аша бохуш долу сагӀа луш, лайш хьалхабуьйтуш, и мел баьккхина хила болуш болчу нахана шу тӀаьхьа а кхиор долуш, шу санна Ӏамал еш болуш болчу нахалла шу хьалха а хир долуш йолуш йолу, оцу тайпана йолуш йолу Ӏамал ю шуна иза, аьлла элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. 33-зза субхьаналлахӀ, 33-зза алхьамдулиллахӀ, 33-зза Аллаху акбар алар хӀора фарз ламаз дина ваьллачул тӀаьхьа. ТӀаккха цхьа хан яьлча юха цӀе кхоьхьабаьхкина-кх и миска нах. Цара аьлла: «ХӀай Делан элча, — аьлла-кх цара, — سمع إخواننا أهل الأموال بما فعلنا ففعلوا مثله». Ахь тхуна йийцина йолуш йолу и Ӏамал дӀахезна-кх иза хьал долуш болчу нахана, сагӀанаш луш, лайш хьалхабуьйтуш болчу нахана. И дӀа а хезна, иза оццул мелехь и сов хилар, иза дӀа а хезна, и дӀа а хиъна, уьш а бу-кх хӀинца оха еш йолуш йолу иштта и Ӏамал еш бу-кх хӀинца уьш а, аьлла-кх цара. ТӀаккха шаьш цаьрца царна нислур бу, церан дарже шаьш хьала а бевр бу аьлла, тӀаккха и Ӏамал Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шайна хьеха а хьехна дӀабахийтина болуш болу, тӀаккха мухӀажиринех болуш болу и Делан элчан асхьабаш, гӀийла миска хила болуш болу. Юха оцу хьал долуш болчу нахана и Ӏамал дӀа а хезна, цара и Ӏамал еш ю аьлла, юха а шайн бала белхалош юха баьхкина уьш. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم, эццехь цул тӀаьхьа Делан элчано, Делера салам-маршалла хуьлда цунна, Къуръан аят дийшира боху, Суратул Хьадид чохь долуш долу 21-гӀа долу аятехь Дала Къуръан чохь боху: بسم الله الرحمن الرحيم. ذلك فضل الله يؤتيه من يشاء. صدق الله العظيم. Иза Делан комаьршо ю иза боху Дала. Делан комаьршо ю иза, шена лууш волчунна ша луш ю и шен комаьршо, боху маьӀна ду цуьнан. И аят царна Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, жоп делла-кх, тӀаккха оцу къечу нахана. Иза Делан комаьршо ю аьлла-кх Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала шен комаьршо шена лууш волчунна луш ю, Дала шена лаарна, царна хаийтина-кх иза. ТӀаккха цара и мела боккхур бу шайна. Делахь цара и мела боккхур аьлла, шуна, шу мела оьшур болуш я шу даржанаш охьадевр долуш хӀума дац иза. ТӀаккха аша и Ӏамал йичхьана, иштта йолехь, мелехь цаьрца нисса дӀанислур ду шу аьлла. Цундела хӀора ламаз тӀехь хала а дац, дуккха болчара лелош ду и тасбихь доккхуш, тасбихь. И тасбихь леладар. ТӀаккха ламаз дина ма ваьллехь, фарз ламаз дина ма ваьллехь, сихха, тӀаккха ведда цхьана дӀаваха а ца гӀерташ, ша ламаз дина йолчу меттехь, ша шен фарз кхочушдинчу меттехь, шен тасбихь дина, тӀаккха шена АллахӀ Деле доӀа дина, тӀаккха тем беш, Дела хьахорца а, ламаз дарца а, доӀа дарца а тем болуш, тӀаккха хила везаш ву бусулба стаг. Къинхетаме хила волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьехна долуш долу и даккхий диканаш, и диканаш хьаэца Дала ийман лойла-кх вайна. Дала оцу даккхийчу диканашка кхачадойла-кх вай. Къинхетаме волуш волчу АллахӀ Дала Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннат дезар, суннатан тӀаьхьадазар, суннат дендар лойла вайна. والحمد لله رب العالمين.